Khapangni takhuk tei bukhuksong jotono no lamsogo tei belai kheno phan mankha, tamni hinkhe miya jebabe chini borom gwnang Sir Suraj Debbarma tini belai kheno kaisa kaham step namani bagwi chini Tiprasani bagwi, chini Tripura ni bagwi, borok hai chwng leader nango khajani takhuk tei bukhuksong chwng support khlaina nangnai teibo jara je jonosadharon tongnai Tiprasa rok. Hinkhe ang obono koinani muchungo, tini chini Sir Suresh Debbarma no ang belai kheno salute ma rwo, tamni hinkhe belai kheno nangmani samung khlaimani bagwi, nangmani kok rokno samani bagwi, tei tini chongwi naidi YTF tini boma hai khe samung khlai tong chwng jotono sai mano. Tini chini bubagra ni bisingtwi samung khlai tongnai rok chwng jotono thansa khe tongkha hwnkhe chwngno kebo mungsa phano khlai manya hwnwi chwng uansugo. Haiya diba? Tini chongwi naidi, agio boma hai tongmani, tini o jorao tini tamo wngwi tong chini Tiprasa rok? Bomoswk bo jagao thangwi sogwikha. Tini bwswk jora twi thansa wngwi tini samung kaham khlaiwi tongwi man, abo saboni darwi norok jotono uansuk thai kwlaio. Tei ang sanani muchungo, tini kwbangma jaga norok miyao nugwi mankha na Kanchanpuro jebabe Bangladeshi ni phainai rokno romjakmani. O romjakmani twi ang agino sajak, phiyaba tini haino hai sanani hwnwi norokni bwskango ma phaikha. O jorao chwng sanani nango, hinkhe khajani takhuk tei bukhuksong, chwng uansuk tei kwlaio o jorao. Tini chini jara party khlai tongnairok, ang sanani muchungo, tini norok uansuk tei kwlaio o jorao. Tini chini Sir Suraj Debbarma song samung khlai tongma hai khe norokbo jara party khai tongnairok minister wngthung, tamo leader wngthung, norokbo tini bo hai khe samung khlai kha hwnkhe tini chini Tiprasa rok tamo wngkhamo abo jotono chwng uansugwi naikhe sawi mano. Haiya diba? Hinkhe chwng tini o jorao tini ang sanani muchungo, ang kebono hamya sanani muchungya, phiyaba norok uskango ang phunukha video, tini border gana rogo mungsa problem kwrwi rok hwnwi sanai o borokno norok sini mankhana, bobo kaisa chini borokno, haiphano omo hai rok khe samani belai kheno chaya, nwng o jorao teibo se support tei help khlainani nango, phan rwnani nango, norok wngkha kaisa party o tongo, norokni bo kaisa phan tongo, norok party no ta torjakdi, tamni hinba o jorao norok nainidi phatar haste o brum brum Bangladesh ni phainai illegal migrants rokno rohorwi tongo, phiyaba Tripura o tabuk jorao mungsa saya, nini Tripura ni sorkar chalogwi tongnai tini mungsa kok saya tamni bagwi. Tini chini ADC ni borom gwnang CM, tini Purno Kumar Jamatia, tini chini ADC ni CEM bo tongo, chini bubagra bo logio tongo, haiphano receive khlaijakliya, kok salaiya. Ek mas ni, ek mas wngwi thangkha, message tei call receive khlaijakya wngwi se borok thangmani hinwi norok sai mankhana. Haiphano tini ang sanani muchungo tei kaisa kok, jara je norok jotono sai mankhana, 30 din ni bisingo jebabe phatar hasteni phainai rokno tikhlaijaknani hinwi samani abo phiyaba wngsukya wngya kho, samung choliya wngwi tongo. Abo bo chini miyao chwng sai mankha chini tini YTF wngwi kwrak strong bodol borokno hwnjago chini Tiprasani bagwi samung khlainai kubui kubui khlaiwi hinwi borokno chwng sini mano. Haiya diba? Norok chongwi naidi jara je chini Tiprasa minister wngwi tongnai rok. Norokno ang sanani muchungo tini Tripura sorkar borok mungsa saya phano wngwi mankhana. Phiyaba norok sawi mano, norok bo tongo tini, borok bai baksano norok achugwi tongo. Norok sawi mano, norok mohai rokno jotono sai mano. Phiya buini dophani borok jibono phano nijini borokno rwkhlaina bagwi phang phang wnglak. Abo nwng angno tini samung kaham ma khainai, step ma nanai. Tini chongwi nidi kwrwngsa kwrwngsa jagao tini onyono deso tini rwkhlaijagwi tongo. Ordek pai tongkha, phiyaba chini Tripura o tabuk jora mungsa phano wngya kho, mungsa step naharjakya kho. Aboni bagwino sana muchungo baksa baksa ba sai tongkha, Bangladesh border gana o se. Asrambari Bidhan Sabha Kendro, ADC hinkai Halahala Asrambari kwlaio. Halahala Asrambari ba Asrambari Bidhan Sabha Kendro ni extreme part of Bangladesh border, Bonobazar, Bonbazar Village Committee. Oro chwng bibinno jaga thangkha, tai chini borok rok bo condition o tong, kaham kwrwng khlai tong, jehetu abo Bangladesh ni border o ba bohogo hapjak hai se. Aboni bagwi tabuk jebabe choli tongo national level o, international level o, Bangladesh ni kunu oro o kunu pressure to tong, tamo wng tong, kunu kisu oroni Bangladesh rokni ba kunu political pressure ba social economical pressure to tong chwng naimani kunu kwrwi oro. Mungsa problem kwrwi rok hwnwi sai tongo chini, norok sai mano ang phuruknai nugui no mankha omo, norok uansugui naidi omtwi rok. Norokno ang already no video upload khlai paijak omtwi rokno. Omo hai rok. Hinkhe o jorao sudda chwng mungsa khlai manliya hwnkha hwnkhe chini jara je tong kosong tongnai Tiprasa rok belai kheno tolao kwlwgwi thangsinai. Abo belai kheno chwng kaham kheno uansugwi mano. Haiya diba? Hinkhe tini chwng jonosadharon tongnai rok, chwng jonosadharon naiwi tongnai Tiprasa rok chwng mungsa khlai manya. Chwng kok sawi mano, chwng support khlai mano, tei norokni logi o chwng himwi mano, omsuk se. Norok se samung khlainai, norok tabuk jorao nongni bo kaisa power tongo o jorao. Khajani takhuk tei bukhuksong norok jotono sai mankhana, o jorao chwng tamo khlaina nang, norok kisisa aboni kaisa call record belai kheno kirima sincha, mo haino Tripura o wngwi phaikhna, agini simino amoni bagwino norok sai mankhana. Tini tamo hwnwi saka norok message no, o video voice call no ang nono kisisa khwnarwnai, norok first ni simi paithak jora kaham khe khwnai naidi khajani takhuk tei bukhuksong. Tamo wngwi tongo amtwi rok belai kheno uanama singcha, jotono no hambai. নমস্কার, ওই আপনি কোনো খবর টবর নেই, একটু জানাইন না কি অবস্থা আপনার। 26 তারিখ আইমু, 26 তারিখ, 26 তারিখে, হ্যাঁ। আমি আইবার হইলে জানামু, হ্যাঁ। এখন একটু বিরা বিরা আছে, বিরা বিরা আছে। ওই ইয়র থেকে গন্ডাছড়ার দিক দিকে দুইজন ধরা খাইছিল। এটা লাগিয়া একটু বিরা বিরা আছে, এটা লাগিয়া বুঝছো নি? তোমারে বালা করিয়া কইতাছি। আমি কালকে ওই বান্তেরে কইমু, বান্তেরে। একটু এটা ঠান্ডা হোক, ঠান্ডা হওয়ার পরে আমি তোমারে জানামু। এদিকে একটু বিরা বিরা আছে। ওই নিউজে দেখছো না নি? নিউজে দেখা তো। ডাইরেক্ট টোটালি আজকে, গতকালকে ছয়জন, আর এর আগে পাঁচজন ধরা খাইছে। এটার লাগে বিরা বিরা চলের, বুঝছো নি? এখানে ডকুমেন্টের একটু চেকিং চলতাছে এসডিএম অফিসে। এটা লাগে কিছু ইয়ে করো। আমি বান্তেরে কইমু কালকে, যেহেতু এটা একটু রিস্ক আছে এতে দেখিয়া, কারণ তোমরার তো এখন ফ্যামিলি টিমিলি কোনো মানে বেশি ইয়ে নাই, এটা লাগিয়া তো কথাবার্তাও মিলে না এখানে কইলে, এটা লাগিয়া একটু বেজাল আছে, বুঝছো নি? এটাই আর কি। আমি জানামু, আইবার হইলে আমি জানামু। আচ্ছা, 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 আচ্ছা। ইয়ো, নিউজে টিউজে দেখছো নি কোনো? নিউজে একটু দেখো না, ওই এখানে অবস্থা। ধরা খাইছিল, এটা লাগিয়া একটু রিস্ক আছে, এটা লাগিয়া আমি সতর্ক একটু ইয়ে করিয়া ইয়ে করতাছি, বুঝছো নি? কারণ এখানে যদি সেটিংয়ে পড়লে তো আপনি ইয়ে ধরা খাইলে তো বেজাল, বুঝছো নি? এটা আস্তে আস্তে ইয়ে করতে লাগে। আচ্ছা, আচ্ছা, এটা আমি যেদিন মানে করিয়া দিমু, এর আগের দিনে আমি একদিনের আগের আমি তোমারে কল করমু, কল করিয়া এরপরে আইমু, আমার তহসিল আর এরপরে রায় সব কিছু থাকবো এখানে, থাকিয়ার পরে এখানে সিগনেচার টিগনেচার লইয়া আমি ফট করিয়া উঠাই দিমু, বুঝছো নি? এখন ওই যে বান্তে টান্তে, এটা বান্তে তারা বেশি উঠে, বুঝছো নি? আটার এটা লাগিয়া একটু চেকিং বিরাবির চলতাছে, বিরাবির পুরা, বুঝছো নি? ওই ইয়ো সামন নদীর দিকেও বান্তে যে আছে, ওই বিহারে যে বান্তে আছে, ওইখানে বান্তে যে আছে, তারা পুলিশ ওইখানে ইনকোয়ারি করিয়া থাকে, বান্তে পর্যন্ত লুকাইয়া থাকতো লাগে। এখন যে দুইজন বান্তে আছে, একজনের কাগজপত্র আছে আর একজনের নাই, একজন পুরা লুকাইয়া থাকতে লাগে এখন। এখন এটাও বিরাবির চলতেছে এখন। কই আপনি? কোনো খবর টবর নাই যে? আমার মোবাইল সবসময় বন্ধ থাকে, তো এরকম হইলে কেমনে হইব? একটু জানাইন। আমি এখন দেশে আছি, বাংলাদেশে আছি, বাংলাদেশে। আমার বাবা মারা গেছে যে, তার জন্য আমি এসেছি, বুঝছো? আমার বাড়ির লোক রাঙ্গামাটি, এটা আমরা বলবেন না, আপনি বলছেন এনের। আচ্ছা, ঠিক আছে, সমস্যা নেই, সমস্যা নেই। কখন আসবেন? একটু তাড়াতাড়ি করে আসলে ভাই, মানে একটু বানাই ফেললে নিজের টেনশনটা মানে একটু কমে যেত আর কি, সেজন্য আপনারে বিরক্ত করতেছি, বুঝছেন? আপনি আসবেন কখন? একটু জানান না, একটু জানান না, একটু জানান না। কারণ আমরা এখন কয়েকদিন হয়েছে, একটু চিন্তা করেন না ভাই, আমরা তো একটু চলাফেরা করতে কষ্ট তো ভাই, বুঝতে হবে তো ভাই। আপনারা আমি ওই দিন বলছি না, বুঝে রে, কথাটা একটু মাথায় রাখেন না। আমি এখন ইয়েতে আছি, দিঘিনালা, দিঘিনালা। দিঘিনালা কোন জায়গায় আছেন? দিঘিনালা কোন জায়গায় আছেন? মেইন বাজার আছেন নাকি সদর আছেন? দিঘিনালা কোন জায়গায় আছেন একটু জানান। মেইন বাজারের লগে পিছনে বিল্ডিং। কদিন থাকবেন, কদিন থাকবেন? তো ওই আপনি আসবেন কখন একটু জানেন না, কারণ আমার তো আধার কার্ডটা জরুরি তো। আচ্ছা, কমে এসে দেখছেন, আপনার গেছে গেছি প্রায় 1-1.5-2 মাস হয়ে গেছে। তো বান্তা দিছি প্রায় 1-1.5-2-3 মাসের, 3 মাসের মতো আর বেশি হবে মনে হয়। একটু কাইন্ডলি আসলে মানে বানাই দিলে একটু ভালো হতো আর কি, বুঝেন নাই? আমার তো অনেক কাজ কাম আছে তো ভাই। আজকে আসি 5-6-7 মাস হয়ে গেছে, বান্তে দিবে দিবে কইছে যে আমিও আর কিছু বলি নাই। এখন একটু আমার ফেরা হয়ে গেছে ভাই, বুঝেন নাই? টেনশনের মধ্যে পড়ে গেছি। তাড়াতাড়ি পেলে আমার টেনশনটা মুক্ত, বুঝেন নাই? এরপরে আমি তো আপনারে বলছি, আমার লোক আরো আইবো। আপনি তো যখন গেছেন, কোন দিকে গেছেন না গেছেন, এটা আসলে তো কথা বলবো। তখন আর কি লোক টোক আনার জন্য বললে তখন বলবো আর কি, ঠিক আছে নি? বলবো কখন আসবেন একটু তো জানাইন, আমি তো কোনো খবর টবর নাই।